Azul fell-awen merra. J'espère que vous allez bien. Ur deg mi d-xemmeɣ le vaccin-nni, Pfizer-nni, ad d-iniɣ, l'injection-nni taneggarut tis tlata, tparalizi akk, tiṭ-agi ur zmireɣ ad tt-id-ldiɣ. Aqemmuc-iw ça va pas. Afus-agi ur zmireɣ ad t-ḥerkeɣ même pas. Aḍar-iw daɣen-nni, ugadeɣ akk c'est une paralysie, neɣ d acu-t. Ad awen-d-iniɣ, wid ismeḥsis kra n wid mi d-nniɣ merra belli le vaccin-nni d lɛali-t, mais ad awen-d-iniɣ, qerḥ-iyi tayet-iw. Au fait, acu awen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa kan, akka d asawen i ttaɣ tara, ma awen-d-iniɣ ad txedmem lḥaǧa ur txeddem tara. Ha, tal tiṭ-iw tezmir même pas ad tt-id-ldiɣ, ha. Ha, aqemmuc-iw daɣen kif kif tayet-iw. D acu, ruḥ ar ṭṭbib-nni, ass amek, yenna-k a wlidi, yenna-k xaṭi ad iɛeddi, yenna-k c'est pas grave, ad iɛeddi d'ici quelques jours, amek nekk paralysé merra i d-iqqar ad iɛeddi quelques jours. Je préfère amek yella akken zik, parce que zik-nni tiṭ-iw teldi, afus-iw zemreɣ ad t-ḥerkeɣ. Et donc, j'étais bien avant ad xedmeɣ le vaccin-nni. Asmi xedmeɣ le vaccin, ça va pas tayet-iw. Ruḥet ad tvaksinim a wlidi, ruḥet. Donc, ass-agi, nenna-d ad wen-d-xedmeɣ un live moins de 18 ans. Avant, yeɛni, wen serwet arrac, serwet tiqcicin, serwet timɣarin, serwet timɣarin, serwet merra, bac nehḍer f le moins de 18 ans-agi-nni. Et donc, avant ad nruḥ, yiwet lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante, c'est que la communauté-nneɣ, f lɛibad akk, yeɛni, xdem-asen lxir, lḥayat-ik kamel, ad iḥḍer lweqt ad tɣelṭeḍ. Neɣ ur k-id-fhimen ara, ad xedmen akka, lxir merra ad txedmeḍ merra ad iruḥ merra. Tfehmeḍ? Lxir merra ad iruḥ. Et donc, smeḥt-iyi kan mi ur wen-d-ttrépondiɣ ara, sya, je pense, il voulait mettre la fin de ta vie. Je pense à Carlos, je pense. Smeḥt-iyi kan mi ur wen-ttrépondiɣ ara parce que le sujet, c'est que moins de 18 ans, yuɛer mliḥ, mliḥ akk. Zeɛma wen-d-iniɣ yuɛer. Et donc, nenna-d axxam, nenna-d le couple d acu-t, nnan-ak argaz d lsas, c'est les fondations, tameṭṭut d ajgu alemmas. Ad nuɣal ar la phrase-agi-nni à la fin. Tura nekkini, j'ai fait une petite analyse de la société-nneɣ, la culture-nneɣ et tout ça. Ufiɣ-d belli nxeddem akk deg moins de 18 ans. Acu-t moins de 18 ans-agi? Moins de 18 ans, ça les concerne pas. Plus de 18 ans, ça les concerne parce que zzwaǧ, bac ad ixdem yiwen le couple, c'est à partir de 18 ans di tmurt. Moins de 18 ans, il n'a pas le droit. Et donc, moins de 18 ans, ruḥet ad truḥem, plus de 18 ans, qqimet. Donc, c'est juste d aqeṣṣer-agi, donc lɛibad merra zemren ad ilin. Donc, le moins de 18 ans-agi-nni, à la fin, ad twalim d acu-tt. Ass-agi-nni, ula d awen-d-iniɣ, remarquiɣ belli d acu, leɛnaya ur feqqɛet ara fell-i. Fehmet d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, parce que nekkini wen-d-qqareɣ yesɛa lmeɛna. Ur d-heddreɣ ara f le couple, zeɛma d le couple, mais heddreɣ-awen-d f wayen nniḍen. Xedmet le rapport n wayen i wen-d-qqareɣ tura ar wayen nniḍen, wa yi-tfehmem, wa tavansim, tik, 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 ad tavansim arma d zdat. Et donc, ass-agi-nni nenna-d tameṭṭut, 80% lweqt-is tesɛedday-it meskint daxel la salle de bain, tettmeccaḍ acekkuḥ-is. Oh, xaṭi, 80% tesɛedday-it deg tkuzint. Tceqcar lbaṭaṭa akkit, et cetera. Nniɣ-awen-d, ur ɣelṭet ara. Donc, fehmet d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tabaɛet ara ayen i d-qqareɣ. Donc, nenna-d 80% tesɛedday-it deg tkuzint. Donc, d acu daɣen-nni, aseyyaq akkit et tout. Donc, argaz ass-agi, win i yebɣan ad tḥemmel tmeṭṭut-is, win i yebɣan ad yezweǧ, ad yissin akk les tâches ménagères. Nekk ay irgazen, ad wen-d-fkeɣ lɛeqliya-w. Beɛd win yebɣan ad tt-itbeɛ, itbeɛ-itt, win yebɣan ad itbeɛ, iduq ara lmeɛna. Et donc, nenna-d, mecka ara tmeṭṭut ad tt-iwali i wergaz-is, ad s-tini tmeṭṭut-is, ay argaz, atan ad balyiɣ, ruḥ ad ṣṣiḥeɣ axxam. Argaz ilaq ad tt-iɛawen, ad s-yini, ḥbes a madame, qqim dagi, ad iruḥ ad s-d-yawi abalyi, ad s-t-yefk, ad s-yini, hax. Iɛawen-itt. Donc, le fait ad s-yefk abalyi, iɛawen-itt. Akkagini a wladi. Donc, imi ara tettenneḍ daɣen-nni, ilaq argaz-nni ad iqqim ar ɣur-s, wa tt-ittɛawan, wa s-iqqar, atan teǧǧiḍ ciṭṭaḥ dihi, atan teǧǧiḍ ciṭṭaḥ da. D acu-t akka la tâche akka ur tt-texdimeḍ ara? Argaz akka yettɛawan tameṭṭut-is. Donc, nenna-d, d acu kan xedmeɣ-awen-d aṭas. Par exemple, imi txeddem tmeṭṭut takuzint, llant lxalat i ixeddmen takuzint, anida yiwen ur ilaq ad d-iɛeddi ar tkuzint. Tḥemmel ccɣel weḥd-s, wa tconcentrer f kullec, f lxedma-s, f tkuzint-is. Et donc, argaz yezmer ad s-d-iqqim. Argaz yeqqar, tabaṭaṭa-s-nni ur s-qecreḍ ara mliḥ. Taẓrudiya-s-nni mazal ur s-tekkseḍ ara tacekkaḥt-is. Lleft-nni d tabubult, awi-d yiwet tarqaqt axir ad nexdem régime. Tigi les techniques, lxalat ḥemmlent mecka ad d-ibda akka wergaz ar uqerruy, d-ittak les ordres. Les ordres-nni, lxalat ur ilaq ara ad tfehmemt belli c'est des ordres i kent-id-nettak, d aɛiwen i kent-nettɛawan parce que nḥemmel-ikent. Donc, tella yiwet lḥaǧa daɛni. Mi ara d-tesrusuy tmeṭṭut ṭṭabla, parce que texdem takuzint d ayen tfukk, ad d-ters ṭṭabla, argaz ḥader ad iqerreb ar ṭṭabla-nni. Ad iṭṭef arrac, ad ttnezzahen deg tmeṭṭut, ad s-qqar, bravo, bravo, takeckuṭ-nni sers-itt akken. Ah, tin xaṭi deg uqcic, err-itt-id ar dagini. Iba akkagini, argaz-nni yettɛawan tameṭṭut-nni, wa yesseḥfaḍ daɣen i dderya-is daɣen, amek ara ttɛawan yemma-tsen d lxalat-nsen plus tard. Donc, ilaq ad yetbeɛ. Tebɛet-iyi-d. Donc, après le repas, imi ara ččen fukken, labudda tameṭṭut-nni texdem takuzint, tessers-d ar ṭṭabla, donc ad débarrasser, ilaq argaz ad iɛawen tameṭṭut-is deg débarrasser n ṭṭabla. Izmer ad s-iqqar, takeckuṭ-nni sers-itt-id à droite, ha tiɣenǧawin sers-itt-id à gauche, ha takeckuṭ-agi atan ur temsix ara, tixer kan ad tt-nerr akka sufella. Tagi daɣen d aɛiwen, argaz ilaq ad iɛiwen tameṭṭut-is, ad tt-iɛiwen di kullec, tameṭṭut ad tessewway, argaz ad isett. Voilà. Ça veut dire, au fait, tameṭṭut-nni, akken psychologiquement, ur s-teqqar ara belli lmakla-iw diri-tt. Donc, mi diri-tt lmakla-nni, ečč kan, ečč kan, après, bravo. Ha-tt-a. Donc, dagi nenna-d, argaz bac ad iɛawen tameṭṭut-is deg tkuzint, ḥadret tmergem, ad tgerm ifassen-nwen ar tkuzint. Axaṭer ma yella terbeḥ ines, ma texṣer d ayla-nwen. Donc, ma yella texṣer ciṭuḥ lmerqa-nni kan, akini d keččini i d-igren afus-ik ar daxel. Donc, a wladi, atan ad wen-d-iniɣ, ur ttɛawanet ara lxalat-nwen deg tkuzint. Ad nuɣal. Alors, l'éducation des enfants. L'éducation des enfants, dagi tura, tameṭṭut, d nettat i yettṛebbin dderya-nneɣ, d nettat i d ṣṣeḥ, d nettat i d apilier deg uxxam. Parce que argaz d lsas, ça veut dire, il est à terre, iwet-itt à terre ur d-ittbin ara, ad neɛfes akk fell-as, c'est pas grave, mais tameṭṭut d ajgu alemmas. Aha, ce qui veut dire l'éducation, deg warrac imecṭaḥ, ma yella twenneɛ, deg urgaz akked tmeṭṭut. Ma d agla texṣer, argaz-nni ilaq ad s-yini, d la faute-im a madame, d kemmi i d-ittṛebbin, d kemmi i yettɣiman deg uxxam. Donc tameṭṭut-nni ad s-tini, d ṣṣeḥ ay argaz-iw, d ṣṣeḥ la prochaine fois, ad nexdem yiwen nniḍen, tikkelt-agi-nni ad corriger akk les erreurs. Donc l'éducation, tixert-as i tmeṭṭut, d tameṭṭut i yeẓran. Donc d acu daɣen i d-nenna? Voilà. Donc, anwa ara yi-d-yinin f wacu i f i d-heddreɣ? Win ara d-yafen f wacu i f i d-heddreɣ, steɛṛfeɣ s yis. Alors, bac ad wen-d-fkeɣ juste yiwet lḥaǧa, tameṭṭut, c'est la base deg uxxam. C'est la base. Ni s Maɛṭub, ni s, ma yufi-k gma-k meṭṭu, ay aḥbib, xenweɣ, texdem neɣ qqim. Ce qui veut dire, au fait, argaz ma iɛawen tameṭṭut-is, nekk ad wen-t-id-inin, ḥesset-iyi-d ay argaz, ḥesset-iyi-d. Ma ur yi-tḥessem ara, ça va pas. Ilaq ad tḥefḍem amek ara tenḍem axxam, tḥefḍem amek ara txedmem takuzint, ad tḥefḍem kullec, ayen txeddem akk tmeṭṭut, ilaq ad tḥefḍem. Ma yella azekka teǧǧa-ken, ah, dayen, txedmem-d la formation gratuite. Ce qui veut dire tameṭṭut-nni, ḥader ad s-tiniḍ belli atan tesseḥfḍeḍ-iyi annect-agi, neɣ muc ad k-tini xelleṣ-iyi. Donc, steɛmil kan am akken ur k-tuqiɛ ara lmeɛna, ttnezziɛ acḥal n tbaṭaṭayin i tger, acḥal n zzit i texdem, acḥal n lemleḥ, acḥal d ayennat, arma tfuk la formation-nni, umbeɛd tzemreḍ ad s-tuɣaleḍ d zzaɛim dinna. Ad tcennifeḍ akk i titu. Même truḥ, tessneḍ ad txedmeḍ takuzint. Parce que yuɛer, ma d agella tameṭṭut i yellan d apilier, d ajgu deg uxxam, ad truḥ deg uxxam, axxam ad yeɣli. Akken yebɣu iṣeḥḥi lsas, akken yebɣu la plateforme tṣeḥḥa, mais ça sert à rien ma ulac apilier. Parce que d apilier i yettaṭṭafen leḥyuḍ, d apilier i yettaṭṭafen lqermud, donc ma yeɣli upilier, kulci iserfed lqaɛa. Donc argaz akken yebɣu yeǧhed, ur yezmir ad iɛac s tmeṭṭut. Tameṭṭut daɣen ma ulaḥ d lsas, ur tettɛic ara. Et donc argaz d tmeṭṭut, c'est un complément. Donc d acu ara wen-d-iniɣ nekk tura? Hedṛeɣ-awen tagi s lmeɛna, ur d-heddṛeɣ ara f irgazen, ur d-heddṛeɣ ara f lxalat, heddṛeɣ f yiwet lḥaǧa i ɣ-iɛnan mliḥ, mliḥ akk ya. Nettɛici-tt actuellement, u mazal daɣen nariḍa, ar zdat, ad tuɣal encore pire. D acu-tt? C'est que, quelque part, nettwali la solidarité gar-aneɣ, mais, par exemple, les Juifs. Les Juifs, nettafeḍ dduklen. Les Chinois, par exemple, dduklen. Ad wen-d-fkeɣ juste les Juifs akked les Chinois, les Asiatiques. Anida, wwi gar-asen, ttmirḍalen iṣurdiyen bac ad yebnu, neɣ bac ad ixdem un commerce. Par la suite, ad yerr iṣurdiyen-nni, Uma i d-ixdem daɣen iṣurdiyen ad iɛiwen daɣen gma-s. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, les juifs akk d, amek i s-qqaren, les juifs akk d les asiatiques, les chinois, ṭṭfen akk meḥsub Lpari, d Lhend daɣen kif kif. Nekkni ass-agi sseknet-iyi-d aniwa aqbayli i ireḍlen iṣurdiyen i gma-s bac ad ibnu axxam neɣ bac ad iruḥ ad ixdem un commerce. C'est une bonne question. Et donc, tagmat, c'est la fondation. Le résultat, c'est le pilier. Ce qui veut dire, ma d tella tegmat, l'union, ça veut dire ajgu n uxxam ad ibedd, wa ad yesɛu lqermuḍ, wa ad yesɛu leḥyuḍ. Ma d tella ulac la fraternité, ulac l'union, ulac walu. Ce qui veut dire, akken yebɣu lɛebd ad iruḥ ad yebnu neɣ ad yexdem, puisque nekkni nesɛa tiṭ. Ce qui veut dire, nekkni s tiṭ ad t-nxemmem akka ad t-neɣḍel. Tfehmem-iyi-d? Non seulement ur ten-nettɛawan ara, mais ad newwet par tous les moyens bac ad ten-neɣḍel. Et donc, acuɣer i wen-d-nniɣ moins de 18 ans? Moins de 18 ans, parce que c'est la future génération. Ma yella nqeɛɛed-iten-id, ma yella nṛebba-ten-id s lxir, s lehna, s lefhama, s lmuqadra, atan peut-être ahit la culture-nneɣ, ahit ad terfed iman-is. Mais ma d tella ur tt-id-nerfid ara, ma d tella la future génération tewweḍ ar 18 ans et plus, ce qui veut dire d acu d l'avenir i d-iqqimen i lsas-nneɣ akk d pilier n uxxam. Takuzint, i f wen-d-hedreɣ, abaliye, abaliye i f wen-d-hedreɣ tikkelt tamenzut, le balayage, ce qui veut dire ad nekkes merra ayen i ilaq ad yettwakkes. Ass-agi-nni nsell di la société anida lɛibad qqaren ilaq ad nxedmet akka, ilaq ad nxedmet akka, ilaq ad nxedmet akka-gini, widak-nni d widak i d-yettaken abaliye. Mi ttaken-as i tmeṭṭut-nni bac ad tenneḍ, tameṭṭut-nni, elle est dépassée. Donc, wi yufan, nekkni i yeqqaren ilaq ad nxedmet, ilaq ad nettikki deg wid ixeddmen. Parce que bac ad nehder, c'est simple, mais bac ad nexdem, c'est très difficile. Nehder-d, par exemple, f tkuzint, plutôt f tkuzint, voilà. Lɛebd i yellan d amusnaw, yeɣra, yessen d acu ara yexdem, eǧǧet-t ad yexdem. Ufiɣ-d gar Arezqi, Mila, sans pour autant, ḥader asen ttuɣ widak-nni nniḍen, mais walaɣ une discussion gar-asen qui est vraiment très, très importante. I tenna-yi-d Mila, tenna-yi-d yiwen wawal, iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Tenna-k, waw, tenna-k ziɣ-nni, tenna-k aṭas les intellectuels n Leqbayel i yellan, mais ur ten-ttbinen ara. Les intellectuels n Leqbayel-nneɣ, wid llan, wid i d-ibanen, wid ur d-nban ara, sans pour autant critiquer ni quoi que ce soit, mais les intellectuels, ils sont sensibles. Ur zmiren ara ad ruḥen ad d-fken lḥaǧa deg wayen yelhan, ad d-iruḥ yiwen ur yesɛin ara akk lqima, ad iruḥ ad t-yenɛel s yemma-s neɣ ad t-yenɛel s baba-s. Donc, wid yeɣran, fran msakit. Donc, nekkini, asmi xedmeɣ les lives-agi-nni, anda ttblukiɣ lɛibad i d-issexṣaren, au fur et à mesure, ttlalen-d lɛibad qui s'expriment à travers les commentaires. Wallah, ad wen-d-iniɣ, smeḥt-iyi, ur wen-d-ttrépondiɣ ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Dihya, nekk yicen. Donc, ma d ur wen-d-ttrépondiɣ ara, mi ɣareɣ merra les commentaires i txeddmem, wallah, a wladi, c'est un plaisir. Il y a des fois, sɛeddayeɣ toute la nuit, nekki ad ɣreɣ les commentaires-nwen, amek i tettdiskutim. Nekkini, dans les publications i d-xedmeɣ, bɣiɣ ad temlilem wid gar-awen, wa tettdiskutim, wa d-tawim ciṭuḥ lfayda, ama i kunwi, ama i wiyaḍ. Donc, nenna-d, donc, takuzint, c'est ce qui se fait, c'est la culture. Takuzint, c'est la culture. Ma twenneɛ tkuzint, lɛibad ad ččen merra bien. Ma d tella twenneɛ la culture-nneɣ, lɛibad merra ad sfaydin. Ma d tella texṣer lmerqa-nni, neɣ ixṣer seksu-nni, ça veut dire texṣer la culture-nni, ça veut dire kulci iruḥ. Nehder daɣen l'éducation des enfants, tagi-nni i mara d-kkreɣ hedreɣ fell-as, anida moins de 18 ans. Moins de 18 ans, c'est la génération à venir. L'avenir-nneɣ d wagi irefden tamurt-nneɣ, wagi irefden Lezzayer, ad irefden, neqqar kan la Kabylie, irefden Lezzayer merra. Ce qui veut dire, à partir de 18 ans, zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ llan, Leqbayel i yeṭṭfen di nnif-nsen, i yeṭṭfen d iḥerriyen, akked et cetera. Mais llan kra ffɣen-d c'est des machos, llan kra ffɣen-d ccɣel am wakken-nni ssnen kullec, ẓran kullec, fehmen kullec, au fait, ur tesɛim ara akk ara yi-d-ternum ni rien du tout. Mais après, est-ce qu'il y a quelque chose qui se fait derrière? Neɣ il ne se fait pas. Voilà. Donc, a wid awen-d-iniɣ, ay, tqerḥ-iyi tiṭ-iw, tqerḥ-iyi tiṭ-iw. Ah, wallah, d lvaccin-nni waqila. Xedmeɣ wiss tikkelt ur zmireɣ ad wen-tt-ɛiwdeɣ mertayen. Donc, voilà, a wladi. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, l'éducation, tameṭṭut, c'est la culture. Ma d agla tameṭṭut ass-agi-nni tarebba bien arraw-is, arraw-is azekka ad refden axxam-nni. Ma d agla la culture-nneɣ, tameṭṭut, l'éducation, ma d agla ur terfid ara arraw-is, ur ttwarfaden ara weḥd-nsen. Donc ass-agi-nni tameṭṭut tuḥwaǧ argaz-is ad tt-iɛiwen daxel n uxxam. Ass-agi-nni la culture n Leqbayel tuḥwaǧ arraw-is ad tt-ɛawnen bac ad ttwarfed. Mais malheureusement, malheureusement, ass-agi-nni ayen i ttwaliɣ nekkini di Facebook neɣ di ttwaliɣ anda nniḍen, ttwaliɣ yiwet n lḥaǧa. Anida yiwen bac ad iɛawen la culture, ad s-ilḥeq abalyi i tmeṭṭut-is bac ad tenneḍ. Yiwen ad iṭali, ad iruḥ ad d-irfed la culture, wayeḍ ad s-d-ibedd deffir, ad s-iqqar, ah, txuṣṣ lbaṭaṭa-nni, ceqcer-itt mliḥ, txuṣṣ-as ẓrudiya, ixuṣṣ-as waya. Nḥemmel ad nefk des ordres, mais jamais nxeddem quelque chose akken ay yettwaqɛed. Nenna-d daɣen pour l'éducation, daɣen c'est la même chose. Hata wladi, j'espère lxalat ur fqiɛent ara fell-i, j'espère irgazen ur fqiɛen ara fell-i, j'espère Leqbayel ur fqiɛen ara fell-i, j'espère les Algériens ur fqiɛen ara fell-i, j'espère les Juifs ur fqiɛen ara fell-i, j'espère les Asiatiques ur fqiɛen ara fell-i, j'espère le monde entier ur yefqiɛ ara fell-i. Parce que akken i wen-d-nniɣ dès le début, nuɣal arma d ɣur-s, la communauté-nneɣ, ass-agi-nni, ad tafeḍ, ad s-txedmeḍ lxir, lḥayat-ik kamel, yiwen wass ad d-tiniḍ lḥaǧa ur tt-yefhim ara. D acu akka yexdem? Eh ben, keks définitivement. Tikkelt iɛeddan, acuɣer i wen-d-nniɣ akka? Hedreɣ-d anda s-nniɣ les immigrés, yiwen ma iṛebba arraw-is. Tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ. Mliḥ, mliḥ, ar ukan fehmet. Ẓriɣ xeddmeɣ les sondages, nniɣ-awen nekk je suis dans la recherche. Fehmem-iyi-d? Asmi d-nniɣ tagini, zik-nni les vidéos ttawḍent ama d 400, 500. Asmi d-xedmeɣ live-nni anda s-nniɣ les immigrés ur rebban ara dderya-nsen, eh ben, llan à peu près waḥid 150 personnes i yeẓran la vidéo-nni. Donc, a wladi, ur ṭṭalayet ara akken i wen-d-qqareɣ, ayen i d-yetteffɣen deg uqemmuc-iw. Ṭṭalayet ayen yellan deg uqerruy-iw i yebɣan ad d-yeffeɣ. Donc, ulac wi iṛebban ara dderya-s, wi iṛebban ara dderya-s d winna ur yettwaṛebban ara déjà, donc ur yettṛebba ara dderya-s. Ass-agi-nni, je pense que les immigrés ṛebban dderya-nsen, la preuve, c'est qu'atna ffɣen-d d irgazen, ffɣen-d, c'est des intellectuels, et cetera. Ṣṣḥab n tmurt ṛebban dderya-nsen, les étrangers ṛebban dderya-nsen, les juifs ṛebban dderya-nsen, ulac win ur nṛebba ara dderya-s. Mais mi ara wen-d-yiwen lḥaǧa, a wladi, ilaq ad tfehmem d acu i wen-d-qqareɣ. Ilaq ad teẓrem d acu i yellan da, mačči d ayen i d-itteffɣen da. Dagini, des fois, akken i s-iqqar akkenni Dda Ɛmer. Dda Ɛmer, mi s-ẓriɣ ara des fois, ma d lehdur i d-itteffɣen neɣ d walakin i d-itteffɣen akken d kra i d-itteffɣen ass-agi-nni. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, ur feqqɛet ara fell-i ma nniɣ-awen-d belli ataya wihin ur ixdim ara akka, ur ixdim ara akka. Siyit ad tfehmem d acu i wen-d-qqareɣ, d acu i yellan da. Ass-agi, normalement, tagi ur tt-id-ssefhameɣ ara, mi ssefhameɣ-awen-tt-id. Donc, tameṭṭut i yellan d apilier deg uxxam, d ajgu alemmas, c'est la culture-nneɣ. Lsas d nekkni, d nekkni. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, ma nebɣa ad nerfed la culture-nneɣ, ilaq ad yili lsas iṣeḥḥa, wa ad yili daɣen les piliers-nneɣ ad ṣeḥḥin. Ilaq ad sen-iwet yiwen ssiman, abiṭun, ad s-yernu uzzal, ad s-yernu le fer à repasser, ad s-yernu ṭumaṭic, kullec, kullec, rnu-yas kullec ar daxel pilier-nni, bac ad ixdem akka ad yerfed. A wen-d-iniɣ, a wladi, ḥadret iman-nwen, tu commences à mélanger, essaie de t'exprimer autrement. Non, je m'explique, ini-ak, tu commences à mélanger, essaie de t'exprimer autrement. Non, je suis désolé. Ça fait aseggas je m'exprime autrement. Ass-agi-nni, je m'exprime de cette façon. Win yebɣan ad yi-d-itbeɛ, itbeɛ-d. Win ur yi-d-itbiɛen ara, il est libre de faire ce qu'il a envie de faire. Wid i yi-itabaɛen, je vous remercie beaucoup. J'espère ayen i d-qqareɣ akkagini ad tesfaydim s-yes, wa ad tesxedmem i wazekka. À la prochaine. Allez, bqaw ɛla xir.